Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile ARSA Twitter account ottu kessú tweet goijjé dé dahá zar, kessú Rohingya koume buzí loi faron nan. Ziín ducmon ókkol asé, ducmon honnúa honnúa de, ar Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor zobinor mazé ki gorédde daily. Tóile iín añárattu buzí loon nan dorhar ói hísabe kessú añí buzái dibolla somodde. Zibá 1 tarík Januari, uggúa bicí bála kabile tarif uggúa attack goijjé. 1:30 túloti cúru gorí 4ta foijjonto jong íba jari accíl. Tóile zibá terrorist Mog bagi asé, Mog bagir uggúa dhoóñr bodda gáñthir eda asé, attack goijjé. Ziyán niki Mindheng asé, yíanor mazé. Tóile éçe terrorist Mog bagi ókkol jahannamot giyé dé, 60 zonor uore uore. Ar beca beci gali óiye terrorist Mog bagi ókkol. Tóile Mondhor uttore Mida, Mida hoó de añárar zuban falla, yían eriya. Tóile fight íbar mazé ziín video, photograph ókkol, sóbut document eriya, híin hefazot sáte document hísabe raká giyé. Thaimor uore muúntu neela bólle neelaibóu eriya. Yían óiye dé first. Tóile second or mazé eçé aró kessú NUG zibá Hawaii government asé, Hawaii hókumot, íbar babute kessú leikké dé dahá zar. Tóile zibá NUG Hawaii government ibáre beca beci añárar kessú holom loi, kessú Rohingyalla ham gorédde báiyain óune Rohingya ókkol eriya, Rohingyar torfóttu. Ítara NUG Hawaii hókumotor dara Arkanor hók Rohingyar right dibolla saádde asé. Tóile eçé news mozin, leká mozin dahá zadde, zibá Hawaii government asé, íba terrorist Mog bagi zendilla, Bormar zalem sorkar zendilla Rohingyare genocide goijjé dé eçé, endilla ítara yó eçé góilla asé, pawang asé, hoódde eriya. Honnúa? Hawaii government zibá asé, NUG, íba. Tóile ítara zibá noiya nam diyé, nam íba diyé dé kiyólla, NUG hoiyóre baade 2012 mazé ziín Rohingyare genocide goijjé, kotol am goijjé, dorbodor hálotot banaiyé, tóile zulum íinoré buzáibolla, yáni ítarar torfóttu zulum goijjé dé ínor mazé zetót ítara pawang accíl, fúlli fúl Rohingyare genocide goijjé dé eçé sáñt accíl NUG Hawaii government. Tóile íbaye íinoré zulum íinoré genocide íinoré foórai felibolla, buzái felibolla nam yían bodol dil dé. 12/16 2000, yáni zulum tokka tokka gorí gorí ziín aicciya iínor mazé eriya. Tóile ítara endilla gorí Hawaii government zibá nam bodolonor baade yó Rohingyare kotol am gorédde eçé ódode, ziín niki Mog bagi terrorist asé, ítarare fúañti fighter ókkol diyóre, ar bong, hátiyar wagaira sáñt diyóre ódode kotol amor mazé ítara yó furafuri sáñt asé hoódde. 2012, 2016, 2017 mazé Rohingyar genocide ziín goijjé kotol am, iínor mazé. Tóile ehón foijjonto Arkanor zobinor mazé ziín zulum genocide soler, zulum kotol am soler, iínor mazé ódode political support ódode mocuwara yó NUG r torfóttu, zalem unor torfóttu ódode Mog bagi zalemor yó ódode iín ókkol derúa political, siyasot, yáni. Tóile nicottu arekkán lekédde ki bóli hoilé, añára hár ekkán targetor mazé así, tiror nicánar mazé eriya. Tóile dhoilla bodhoilla ziín tiror nicán asé, tiror nicán hoité, yáni ducmon ókkol eriya, dhoilla bodhoilla ducmon ókkolor nicánor mazé, tiror nicánor mazé asé. Tákileyó tóile, for example, uggúa bak, bak zibá asé, bak, yani endilla hár ekkán tiror nicánor mazé asé. Añára bak hén hoitó saádde, añára bak, añárar tiror nicán táileyó, añáráre hár tokkar tiror nicán goilleyó, alhamdulillah, zeilla eilla target goríbou gorók, añárar imanor jozba loi añárar zagar mazé, añárar alhamdulillah, añára iínoré tir iínor ze turuilla tir asé, iín beggúnor alhamdulillah juab di fariyum añára. Toi baittar mazé ziín cóitan hoódde, cóitan ókkolór ziín target táibo tók, tiror nicán táibo tók, iínor mukabela añára alhamdulillah goríyum, goríbolla alhamdulillah añárattu. Tóile jongolottú, yani zagattú, faárottú, honódin yíanttú ze turuilla tiror nicán táibo tók, ítara lori nozaibógoi, yían hoódde ruwa. Allaye taráre sabet kodom rakók, ar dua goríyum, alhamdulillah. Eddúr eddúr Rohingya koumolla kifaya, añára ze zagar mazé táiyoré fight gorír, Rohingya koumoré zulum goijjé dé, genocide goijjé dé, kotol am goijjé dé, iínor bodolar mazé añára honódin fissá noúçiyum, añára imanor taakot loi dase añára jongolor mazé tákiyum, target gorát tákiyum ducmon loi, muṭamuṭi total hotár maáni iín aidde, aññí lasottú hoóidde iín, añár torfottú hoóira. Toi acá gorídde onora añára beggúne dua goríyum. Jongolottú nodáibo, yani jongolottú dá hoódde íba nizoré nize inkar gorí dir, ítara hotá íbaré inkar goré Arakan Rohingya Salvation Army. Yani ducmon zetuwa, zeto dhoilla tiror nicán táibo tók, zeto dhoilla, zeto dhákottú goríbo gorók, Allar modot loi añára zongolot tákiyum. Alhamdulillah, fissá nozaibó yían eriya. Te acá gorídde Rohingya bái inde buzí faribólla yían share goró. Ekkánoré takriban buzái diyar mazé duibar ói zagói. Fura Bangladecór manúic, pablik ókkol, Bangladecór sorkar, Bangladecór department, e Marma zati unore, e Mog bagi unore far hába foribó to. Tarare far diya foribó. Kibábe diya foribó onora zano. Onora Bangladecór pablik, Bangladecór sorkar, department, añára 36 kempor Rohingya zati ókkol beggún ek fúañre andolonor dhak diyóre abar uçíbolla kucíc goró. Arkanottú noóile Mog zagói foribó, Mog bagi ibá terrorist ibá zagói foribó. Ar noóile Mog bagi ibár lói mukabelar mazé tíya foribó doromoro. 36 kempor Rohingya zatire hotá yián hoitó sair. Andolonor dhak abar do. Aijja 4 tarík Januari 2025. 2025or mazé tará Arkanore azad goríbo hoiyóre uggúa declare goijjé de ulla hodún Mog bagi. Aijja añára Rohingya zati beggúnore hotá yián hoiyúm. Aijja 2025or lóti cúru, Januarir lóti cúru kéla. 2026or mazé añára Arkan azad goijjúm buli hoiyóre endilla gorí uggúa declare, onora andolonor dhak do. Sóore sóore Arkanottú zodi neeli zaibói náki no neelibóu? Fura Bangladecór pablik óite loiyóre, sorkar óite loiyóre, dipartment óite loiyóre. Ar añára Ruáingga zati 36án kempot asé dé. Rastar mazé maa boináin uddá lamibolla añí andolonor dhak dilam. Onora andolonor dhak do, fottí ekzone andolonor dhak do. Beggúne ekot óiyoré. Ekzon uddá góror mazé boi no táiba. Telfalor bacár mazé ekzon uddá boi no tákiba. Beggún rastat lamo. Mog iín yó abar decóre azad gorí fare. Añára Arkan hári loi fari tará yó. Agura gunda Mog hodún. Channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage dóile like ar share zorur goríba. Ar mazid onoráttu hono sual táke dóile comments wagera gorí fariba. Toi aijja eddur foijjonto, onora ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.